Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu noya furan kessú hotá loiyóre milaiyóre hoibólla aiccí. Añárattu ekkana ekkana ehsas ódde yíanor mazé añí cúkuriya goríyóre ar kessú hotáre muúntu loiyóre aiccí dé. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Te aijja tarík óiye dé 7 mac, 1 tarík 7 mac 2025. Kessú hotá muúntu loiyóre aiccí dé yíanot añí onoráre kessú kessú hotá ókkol yad giri gorí diyum. Añára kessú mouka faile, mouka zodi faiyí dé zodi óile mouka yían añára no fai fán endilla ói zagói dé yíanolla bóli añára hoyekkán moukattún añára nizoré nize Rohingya koum hári giyói. Hári giyói hoilé Bangladecór muhajir kemfor mazé añára uggúa eén mouka failam, Bangladecór Daktor Yunus sáb noiya noiya kómota faiyóre añára uggúa eén mouka failam, zeén niki fura Rohingya kemfor mazé dóli baga boccíl fán óil, yíanor mazé añára beca beci kúci óilam, kúci óiyi. Yíanottú kessú dahá giyé dé, íba zibá niki dóli baga boccíl ar hotábattára hoiyé añárar báiyainde alem ulama ókkole ziíne niki hotábattára ek awasor mazé, ek dhoilla hotár mazé kessú hotá hoiyé, íinor mazé añí ek lomboror mazé añsá de misal ót faiyí kessú taakid gorí dé éçe bútore. Onorá sailé fúni saiyó de ítara, sóiyi gorí dui tin bar gorí fúni saiyó de ítara, ót gorí faribá. Añárar Moulana Mahat Alom sábe ziyán niki Rohingyar hákikotoré, Rohingyar Arkan Rohingya Salvation Armyr hákikotoré Rohingyare kessú buzáito saiyé, yían sóiyi gorí buzái dó no fare, thana thanilla. Mogor ettefak, ettefak óiye buli hoiyóre, ettefak gorór buli hoiyóre Bangladecór hókumote mouka diyé, añára hári giyí. Endilla mouka yíanot, endilla mojlis yíanor mazé kessú maincé sóiyilla tíaiyé dé íinol, íine boóut zone óito fare mori giyói dé yó táibo, ar beca beci fiça háiye dé yó táibo. Hókkolla ziíne niki abas diyé íine. Onorá kessú buzí faijjó no hoó zani, e tiyarár bidiyo íinor mazé añárar Moulana Mahat Alom sábe ziín niki, ziyán niki boktita diyé, boktita yíanor mazé hotábattára kessú hoiyé, yíanor mazé íbare 2 minit uddá furaiyóre hotá hoibólla mouka íin e Rohingya koume no de. Hotá buzí faijjó né? Mogor manúic dola goijjé. Manúic dola goijjé, manúic zoma goijjé. E 2 minit furaiyóre hotá hoito no de dé mouka yíanot. Macá Allah, Rohingya koume dilottu hók, mukórottú hók, yían Allahu alom becók zane. Mogor ek awase tará beggún hók tuiyar bútore, hók loiyar bútore. Yíanor mazé beca beci kúci laiggé, añára zuúne niki saiyí eriya. Toi yían mouka yían diyóre añára hári giyói de yíanor maáni no saiyúm. Eçé ziín niki fisóttu dhai dhoóñr ókkol boiccé, eçé hók tuwaiya no, hók hótom goróiya, hók hótom goróiyar bútore. Eçé zodi fisóttun zodi endilla moi murubbi ókkol 100 zodi boiccé de zodi óile, 200 zodi boiccé de óile, eçé Bangladecór muhajir kemottún 200 boiccé de zodi óile, 150 foijjonto Rohingya koumor hókkore keliyar gorí hótom goríyore maçi gorí felibolla boiccé de. Ettefakolla boiccé de no. Tóile ar 50 zon, ar 50 zon honó ham óibo? Etolla añára hári giyí goi, añára cúnar manik hárai félaiyi. Cúnar manik añára hárai félaiyi. Añára zendilla gorí fura duniyar kuna kunattún añára zodi baf dhaki, nogod sogod babare abiyata uggúa maiyafua biya goráiyore, íbare maa dhaki baade íbayó zodi inissare zodi dile, inissaye honódin rehái nogoríbo añárar cúnar manikore, Rohingya koumor cúnar manikore. Kiyólla? Eçé ziín niki Arosu Marosu Islami Mahaz Nobi Song group asé, iínottú háiye 50 kuthi thiañ. Iruk kantrir mazé ziín niki asé, iínottú háiye 50 kuthi thiañ uggúa hotá. Mog bagittú háiye 50 kuthi thiañ. Inissa. Óine? Edún edún thiañ háiye de eçé, tará thiañre hálal gorá foribó no ni? Ebbe hom óileyo 1 bosór 6 mac íbare éçe bútore raá foribó no ni? Onorá añárar cúnar manikor. Tóile e cúnar manikor uitarár miliyon miliyon zuta zuta thiañ loiyóre, e Rohingyar uggúa cúnar manikor ehór hotá loiyóre miliyon thiañr saman. Mogor Bangladecór hókumot focacone yían no buzí, no buzíyo ar no buzí. Kiyólla buzíbo? Kiyá tarár bútor insaniyot nái. Tarár bútor insaniyot nái. Bangladecór am pablikottu ze insaniyot asé, endilla hókumot focaconottún insaniyot yían nái. Aníle só, fura Arkanor bútore, murár bútore boi, ze morot fua, ze bagor fua, ze cúnar manik, e Mog, Bangladec loiyóre, Arkan loiyóre, miyai zoiyóre, tuáñra ziín niki goittó sór, iín no goijjó. Asté gorí alok ói zagói. Kiyá? Eçé Arkan Rohingya Salvation Army asé. Yían 1 miliyon, ek zuta thiañttúnare bout beci dhoóñr hotá. Zodi Bangladecór hókumot focacon ínottú zodi decór zodi rokká gorédde zodi óile, rokká gorí óile, am pablikor zodi muhábbot, ador muhábbot asé de zodi óile, hotá yían loiyóre 1 miliyon, ek zuta thiañ loiyóre saman. Kiyá Rohingya koumor mujahedottún, Rohingya koumor Arkan Rohingya Salvation Armyttún insaniyot asé de tolla hotá yían hoiyé de. Yían e durotto. Toi ze morot fua bosór, der bosór baade ek bidiyo loiyóre aiccé. Théng oróre théng tuli di, bagor fua, Rohingya koumor cúnar manik. Mane, éçe ki hoiyé de, Rohingya koumore advice diyé de, onorá beggúne fúinno. Onorá añára beggúne fúinno. Der bosór foijjonto lukai táka foijjé. Der bosór foijjonto lukai táikke de no, koumor muúntu nuaiyé deri. Monzile moksud zehón foóñsi no fare, nuaiyé deri. Monzile moksud zehón foóñsi faijjé, Rohingya koumor muúntu aigiyói. Fúñt gorí Rohingya koumor muúntu aigiyói. Rohingya koumor muúntu aiyóre hoiyé de, ó Rohingya koum ókkol, nojuwan ókkol, añára zendilla wada goijjí, endilla wada añára ehóno así, táki umo, añára ziyán niki zorurot lage, zorurot yían fura goríbolla buli, kouwot dola goríbolla buli, añára onorár muúntu nuaiyí. Ze bagor fuaye ze hotá hoiyé, hotá iín zodi fúnile, aññí zodi musolmanor fua óile, Añáttu yíanor mazé íbar théngot talluattú loi de suma di di matár uore uçá foribó. Aññí zodi musolmanor fua óiye de zodi. Ói? Kiyá? Yá íba eggúa ekkán musolman ekkán country lla bóli mehénnot gorí musolman country íba banaibólla. Musolmane duk fadde yían loi, musolmane genocide háiye de yíanor mazé íba yé nize kubain, nizor kubain arang diyóre, kubain thiañ loiyóre, doulot loiyóre, Arkanor zobinor mazé mehénnot goijjé de. Aijja endilla mehénnot goijjé de. No Bangladecóttu modot no sa, no ar honikóttu modot no sa. Kiyólla? Añáttu zodi nizottú zodi arang no táke de zodi óile, example, añáttu zodi kessú zodi arang no táke de zodi óile, aññí ar zonottú modot sai no faijjúm. Añáre modot no dibo. Añáttu 1 million arang asé, añáre ar zone 2 million modot goríbo. Kiyólla? Añáttu asé de tolla. Zeén niki example, Folostinor Hamas. Ítarattún ho bosór dola gorí baade fura duniyar muúntu, fura duniyar muúntu yá tottor abar. Tará mare zehón tetela gorí felaiyé, ítarattú zehón kowot dekér, fura duniyar musolman country ókkole tarálla modotgar ókkol boni giyé goi. Kiyé thiañ loi modot gorér, kiyé jane modot gorér, ar kiyé tará zorulotoré fura gorér, endilla endilla. Tóile añára Ruáingga koumor mujahéd ókkolottún endilla kowot dola gorá foribó, foriyóre tóoiyóre muúntu ailé fura duniyai tottora fán goríyóre zodi nize eggúa Arkanor mazé oin zalai faillé, tóoiyóre oinno oinno country ye, musolman country ye Ruáingga koumor modotor mazé uottú fare, fanir bútottu fare, dhákottu fare, endilla gorí modot ókkol foóñsibó goi uzuror mazé. Allar gabi modot ókkol. Aññí zodi nize zodi cúdo óile, añáttu zodi kessú nái de zodi óile, ek kor ek bazu, ek bazu ek longi óile, fetthú adde arekkán ki hoó de, íin zodi óile, añárálla honódin honómikkátte modot aibó, dúr beça, façaiya goru, tor modot diyóre, modot diyóre keén goittám? En no hoibó, endilla hoibó. Añára endilla kowot dola gorí aiyóre, tíai de sular mazé añáráre ettefak Hasina bu ikká falaiyé, Daktor Yunus sáfore Bangladecór mazé tíya gorai diyé, Hasina buye honódino no goittó ham yián. Kiyá? Íbattú Bangladecóttun, Bangladecór mazé ekkán théng dibolla, théng rakíbolla zaga maigge de Hasina bu no de. Amerikanor telor deromore, Mogor fuare, óine? E telor deromore no de, íbaye. Íte, ítare nationality diye de tolla, Inissare, íte ekku mottor Bangladecóttun cúnar don di felan, di felaiyé, Selma Thiyore, tíya goráibolla. Óine? Ta íte añára zodi maa zodi areggúa abiya tabbere dussára biya goríyore añár bafore biya gorai baade dilé yó ítare, íte honókka rahi goríbo? Ó ítarar monzile moksud foóñsi faillé tóoiyóre rahai goríbo. Yíanolla ar raháilla honódin request no goijjúm. Zeddúr fari eddúr dua goijjúm. Ar Ruáingga koume yó dua goríyum. Sobse boro óiye de dua, Allar hañsé dua gorón. Allaye zodi añáráre zodi rahái goillé, endilla rahái mazé añára fon. Ehón añára, onora, añárar Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor aró powerful beci. Incállah, zaga bozagattún, zaga bozagattún zorurot ókkol fura goríya tíai tíai roiyé. Farar somajik manúic bóli hoó, 10-20 faijja bóli hoó, fottí elaka elaka bóli hoó, endilla endilla nojuwan ókkol Tíyari óiye Arkan Rohingya Salvation Armyr zorurot ókkol fura goríbolla. Añára sóge zaniyó, sóge dekkíyo, ar hane fúniró. Toi yíanolla bóli añí becá becí kúci. Arkan Rohingya Salvation Army ibá hótom no óibo de yían. Añára zodi zorurot fura goríya zodi no tákitam bóli, hótom ói zaito de. Añár feçor mazé bát no tákile, añár zorurot fura gorí no faille, añí mura bútore tákiyore faida asé né? Faida nái. Yíanolla Allaye tarár zorurotoré, tarár duaré kafi dua kobul goré. Kiyá mujahidor duaré Allaye endilla gorí kobul goré. Tarár zorurot zendilla lage endilla zorurot ókkol fura gorí faredde tálla. Tarár duaré kobul goredde tálla. Alhamdulillah, tará zeto mozbutot, zeto ujutor mazé. Allaye aró mumikká añárar báiyaindóre, tarár zeddúr niki monzile moksus asé, tarár acá, tarár dilor acá, monor acáre fura gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla becá becí cúkuriya. Aró muntú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyore.